Meic guayna, Ravguangc ta chakhwang swna lung kalou tho. Meic a, Isor tuang lat than, pakman si. Meic guayna rui, mei kum lam rei thei, pan, pan lam the. Shall look to God in prayer. Kampri nimei, Damlong Pu Ravguangc, ACFC tuang foundation kaipouc, aniu kumna bai bai na bam khwan sini, PCI Church khou guayna, nang rui zauc zianloumei tuang, baimei tuang kadammei khou la sa khang, masei guay rui na bam man, nang ta khang mak dai le, thiam nai lau nunc guay, sw bam thau, kapei kazaeng rui kaguay na kabailou tina, nang rui nang suaihiamloumei bai rui, tau rui kalam ta sa the, nang tuang phat tuang suan the, taanv guay hei nang khou silloumei tuang hei, zayloumei pou puni, Pu Ravguangc nang rui na, zay tuang khou, mei tuang service kaipouc, nang rui, nang rui swlou o. Niw, gaysam dinmei tuang, khou tuang pou minister puni, Pu Ravguangc nang tuang suaihiam kai ni. Guang khou kasei kaguay nang khou, kumna kum tei tu dan ki tulouna, tingpian ramei, sa ramei, dui bam kan, seng bam kan, aniu thay thay ngammei tuang service, gaysam dinmei pou puni nang rui na, suaihiam o, na ram bam e, church khou takai nimei tuang lu la sa suan nimei, la nimei, ge naimei tuang azu takai nimei, kamung karong akhat akhat sw kai nimei guay khou pa, nang rui suaihiam o, guay masai khou, Pu Ravguangc tuang service kaipouc, sini tuang mak na, nang ma, guay rui na, nang ta chakhwang swna, tingkum lou kan, suan kai rui na tuang service khou, guay khang rui, nang khou lou ta ra sei guay, hei tingkum lou, Nazareth Kapu Jisu Khrista zanc rui. Amen. Riuloumei tuang ta sa tei, aniu tuang, chakhwang swmei, aniu tuang church elder, Ningswlou Riammei, kamei, kariuloumei tuang ta sa tei, laalou sw. Hei, kumna zianmei, kumna tina nunc guay, sa tuang tingmik khang, katan luna, bammei guay ta, aniu tuang machunna bammei tuang, aniu rui na, ryanramei khang azu, mei tei taanv hei na azu katan luna, champon guangmei tuang, kum tak tuang, Foundation Day san, Ravguangc rui na nang swmei nang aniu guay khang, reyliangmei tuang tingmik, aniu khang tuang gay, nang gaymei tingmik e, san reyliang khou san ta ni e. Heikumna sei aniu Ravguangc rui na nunc guay swmei guay, aniu ta zung, zung khatni khou lungna bam khwan sini, meic guayna ta guang luna kalummei bam san hei aniu Khrista swmei fellowship chain hei san hei reyliang tuang Foundation Day swna bam the. Mei kum bam khou hei, zianmei, mei pat nei kai rianglou luna bam khwan sini, meic guayna sangkum sui, sangkum loumei ru khou, sangkum sui, sangkum tat tei mei kalou kum ta the. Kamei ti khou, sei, form bai bai, mi rui na sei, kalou na bammei guay, ni ru, tau kai, kai, tau mei sw kaniw. Heikumna sei, aniu tuang tingkum khat khat tuang kumna, aniu guay tingkum phay khat na, nai guang na puni. Kum khat kum kum pui tuang nai guang na puni nai guang na, aniu guay Chennai kani khou lung bammei ta khou hei, aniu guay sindui ta na ram na, aniu Ravguangc khang ni, kaganv rei ta na, lung khou, mei guay na khou sw khat kum e. Sing ta na ram mak ge, nang aniu guay lung bammei nang, aniu guay thei kani ta kum ni, kani thei, mei khou ta lung ni cho, san ni, aniu thei khou. Sing ta na ram mak na, aniu tuang panty, lung guang panty tuang san san kaguay khang, aniu tuang ringna, thei sa ringcthau ta lung tuang, se gau, gau na, aniu kalummei bam hei, thei liangmei kum e, mei guay ta kum sa ta kum the. Thukmei khou, sei aniu guay ti hei, mumei bang kani khou sa pi tei aniu hei, lun gay liangmei tuang zat ni sa lung e. Nangniw guay kumna ngau ni hei, na aniu rui sa e. Nangniw tabui tuang tu tuang cho, aniu ram tu mak ge, aniu samphun tan ta ne. Asa aniu samphun tu tei ngau puni ni, tu puni sa e. Na aniu lun gaymei guay, thiammei bam khwan sini, mik thiammei bam khwan sini, aniu tuang machu hei pey khou ai na, makai nunc rui na, se hak ta bam e na aniu guay ti hei. Heikumna nang aniu ram thayna bam khou, Akai kanilouna bam tuang e, nang aniu guay hei kaw hak bam tuang e. Ravguangc rui ni nang aniu guay ta kahawmei nunc pang e, bam khou ni, meic guayna bam tuang the. Aza tu tu latgayna salou tu mak khe. Kum sa kemei tuang latgay kanei salouna ai tu khou rui guay mi sw the. Kaganv katuang taanv mun hei nai kei kazek ruina salou tu ni sa kummei lung khou, chuloumei guay ni Ravguangc swn gaymei lou mi sw riu. Salou rap tina kasi rap mei tuang latkaeng tei, church elder ruina riusuimei tuang latkaeng tei, mei kathuicna ta riuloumei tuang puni, suaihiam riuloumei sw tu khou. Gay the, tau thu, KCFC khou, tau thu, mei liangmei, tau thu, sa kai kamei lun guay tei. Tau thu, aniu guay, KCFC khou, choir ruina present sw puni, kum kani tei, asei lun guay tei, choir lun guay tei, ready sw puni, tau thu. Meic guay, thuanc o, Emmanuel. All hail, Emmanuel. Lord God Almighty. That's the song we're gonna present now. ISFC choir, kum sw suina saloumei khang ta, hei guayna, bam kaina bam kilou ta si, guayna. Alau nunc guan tam patmei, hei tei Sunday School Department rui na, alau sw diu, alau nunc guay rui na, guang na, hei tuang activities ta sw diu. ta sa mak mei tuang guay the, sa ni tuang e. Aniu guay rui, kai khang, kamei ta lau nunc guay rui, aniu guay ta tii tei ta lau, twmei khang na, mei guay na, aniu guay tei ta na pat, kai na, pai na pat khou. Lau the, lau nunc guay rui ni na, si na lau the, kaniw tuang lau lu, kaniw ni na lau, mei guay na ta ni na, refresh lou the, na, the. Lau khou, aniu guay ta kai twmei kha, phuamling tuang, puidunmei la sa, la aniu tuang, church elders, Pou Suruangzin, ai, la. Mei guay na lam ni bam bam na how lou na e. A very good afternoon to everyone here. Mei guay na mei ta gay suimei tingzin la ha. Sa dan e, gay suimei tingzin mei guay mei ta. Nangniw mei la bam dai cho. Lau nang thiam ta how lou. Khou kuak mei kap ni mei sa lau kai ta nang ni bam bam e ning bam e. Ntau hei aniu pastor rui, zayloumei rui, lou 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 nai nai, lou lou nai. Aniu church tuang puidunmei la sa, a brief account of Case Capture, KCFC Church twmei tei, fellowship twmei tei, kaganv khou sa. Zauclou, chana puna chwn sa lat sa. Lungc bammei hei adih kai kan cho, khatni adih aman kan cho. Kalum lu hei khat tam lu thuk tuang. Aniu swna thayna howna, tang thau bammei tuang tei. Asei ningtow e. Oh, behold, how good and pleasant it is for brethren to dwell together in peace. Psalm says, 133, verse 9. That's exactly what we are as here. And I extend my hearty welcome to all my brothers seated to my right, especially from NECFC, Northeast Christian Fellowship, Chennai. Pastor C.H. Chawang, who is here with us today. Secondly, Brother Solomon, pastor from our Poumai community, PNBFC, Poumai Naga Baptist Fellowship, Chennai. Thirdly, Brother Elijah Newmai, chairman from our Zeme Christian Fellowship, Chennai. Correct. That's JCFC. I really thank for those executives and fellow friends who comes along with our pastors, and some of you are secretary and, yeah, and also serve the designation that you hold in your fellowship. Sorry for that, but whoever you are, we just welcome you to this very foundation day, come Thanksgiving program. May God richly bless your family. Tau ai, duina kami kui dun mi tuang lat hei mei guayna king sam lou khang. Ran tuang mi tuang lou khou tei, lat sa hak mak sini tho. Mik ruina how tow lou e tei. Oh, mi tuang church hei, or fellowship hei, hei kuk tuang ding e ni twmei hei, thaylou tu ni mik ruina. Alung tuang kathawmei, kummei, kaganmei sw the. Aniu screen khou howmei hei, Khrista Chungay Fellowship Chennai twmei hei, aniu KCFC twmei tuang hei, aniu Nruakmei nunc ruina kalum bammei tuang fellowship the twmei hei the. Ai kum salou tuang ni the. Nruakmei nunc hei, phuamling akhat hamei ke tei, fellowship hamei ke tei church twna, bam bamna, rampai, mak tuang ni, bam ni. Hei hei, phu than phu ki kai rey bammei nunc, aniu suang khou suang nai suang kai rey bammei nunc, tau Chennai bammei nunc pang ta, kakhi kasui pi ganv khou hei, tingkum tamru pangu, tamru chanei tow phau khou, 30 to 35 or 37 tow phau khou, sui pat tei, Nruakmei tribe akhat swna, Chennai khou, Tamil Nadu tuang context khou tu mak khe sa bammei de, Chennai khou kailou. Hei khou ruina sui thaumei lung khou tei, church sa kage fellowship twmei hei, bam bamna mak khou hei, meic guayna tuang swna, leikai tuang, hamei ke tei area tuang, kailuang tuang, Hamh mak ge tei katuang, katuang, kai katuang, chana, buna, rup rian, hei kummei tuang tei thu, nai bam kan e, Chennai kandih khou hei. Ram kiam swna aniu lung bam kan e, mei ni rau kan e. Kaganv tingsaeng si, kabam kabam khou fellowship nai bam kan e. Tiki thu kahu khou tei, aniu tingkum ruh thangc nai bammei fellowship akhat nai bam kan e. Zeliangrong Christian Fellowship, ZCF twmei tuang, Chennai ZCFC Fellowship hei thu, aniu meic kaguayna thu, Zemei, Liangmei, Ruangmei, zaat kathumh pulap khang tei, aniu ravkai tuna gay sina, Central Church of Saint Thomas Mount Railway Station daeng khou na tei, pu bam tuang kan e. Khoutei aniu taw tuang lung bammei, aniu pang khang swna thu chakhwang sw riu rapmei, champou khang kakhang, chakhwang ni sw bammei, champou khang ni bammei, ntaw ntaw nganvna katuang fellowship khou aniu Ruangmei nunc kazauh ni bammei hei ti gay e. Twna sa e. Kazanc sa kuang na sa pou, pou kaphaniw, CH Chawang, twna taw phungc bammei, phuamling tei hamh bammei, kamei rui na zayloumei bangc khou tei, twna mak hei meic ganv khou tei thu de. Kamei rui na zayloumei bangc khou tei aniu fellowship tei tingkum chaku, kachat chaku ram di si, katu gayna, zaat kaguaymei hei, kalum cham ram twna bam kan e. Tiki thu, katang khat kakhou aniu, Covid tei bammei ma khou tei kalam ganv saek nai ti, twna so kum, twna so thei ta the. Kandih tuang, kaina lev chat tabui rui na kalam ti sw peyna, aniu gay bammei tuang, zaat kathumh rui kulouna, Zeliangrong Christian Fellowship Chennai twmei ta hei, tou dat e. Hei tang ta di hei, kakai kakai tuang, katuang katuang local church, kabam kabam tei ni, na kakai tu bam de. Tiki thu, pui lat swna, aniu Ruangmei nac nunc, Zemei, Liangmei nac nunc swna, ravkai tu sa ravkai. Aniu pui lat swna, Ravguangc ta di hei thuanna buan, bammei kabam samei de thu, meic guayna thui de thu, tou e. Tiki Ravguangc rui nzianlouna, Ravguangc rui nzianlouna, kaikhunc ganvsaekc nunc thaumei mei pang khou, twna ganv ganvsaekc nunc thaumei mei pang, thuang thuina, Chennai kandih khou hei, katuang katuang area, kakai kaluang khou tabui tabui ryanra khou nai bam sini thu, katuang katuang nam khou nai bam tuang sini, meic guayna tu, terrace khou, hamh mak ge tei, kaima khou, kaiting khou, ganv khat kai room khou twna, kalum kariumei ta hei aniu city khou bam ti mak khou, kaima khou nunc ruina, samei nai the, phutmei nai the, meic gaymei lungmei twmei nai the. Katuang needs tei, aniu hei katuai pi bam the. Bam bammei tuang phuamling, ravkai church tuang premise akhat khou, meic kaguayna katuai pi bam the. Phumei gay the twmei tuang motive khou ruina, aniu siam thaulouna, August 13, 2023, thei kum tei, aniu mi tuang church, ECI church, Adambakkam, Kakanagar bus stand opposite ra, kumna ta hei aniu kahou the. Hei nung tei, reyliangmei Chennai kandih, Tamil Nadu kandih khou, Ravguangc tuang latkaeng, latku, ling kailoumei tuang phuamling, meic kaguayna khang twna, lingloumei tuang phuamling, Ruangmei nunc nang thau e. Hei nung kaphiat kazanna, gulou reyliangmei tuang service tei, tingchung, puak baro, minute tamru kum kei ganv khou, meic ganv tam, meic ganv sui sui pumuk dau rapna, guang kazauh louna, aniu alau ganv khou, phuamling khang kathu ling kailouna, kalumloumei tuang ravsuai hei, tingkum 63 thangmei pui, kaganv ruina, Ravguangc bam zuan rey twmei, tingkum 15 tau pastor swloumei, pastor now swmei, tingkum 63 tangmei ntumei pui, rav kathay ntumei pui khat ruina, mi tuang Ruangmei kalum kariumei tuang tuan hei, kalumlouna aniu service hei, tang tuang the. Hei hei ning makmei ta the. Picture khou kathaumei mei tei, bai diak ruina zauc gut ganv khou, nasanna katau sui tei, pi patei tei pui tei, kazanc swn guanmei pui. Hei ruina, phuamling linglouna aniu kalum kan the. Katingkum 63 tuang patei, okay. Kana pui the, aniu pang khou, lu sa khou ni, ring, ring, kana ring. Hei nung tei kumlou. Kumna aniu, hei Sunday tei, kumna rui na biu, mak guang khou aniu tei, chuti thang si guang khou, Tuesday chuti la gay, puni, puna, aniu hei adjust swna. Tuesday service hei, September 12 khou, kuak chaku makhai khou tei, aniu hei tuang premise khou tei, rui liangmei tuang Tuesday worship service na, Ruangmei na, khou ta re. Hei nai ta hei, ai rui sa mak sa tu rau ni, na mak khou. Maansei ganv tang tu patei tau na kha, guang lou na, aniu nai ta zaeng gay na, Ravguangc lou na e. Kumna aniu zanc guang e thu, mak na nuh mak hei, pui zaeng rui, kalum kaguanna, tabui khou tu sou twna, gansu ganthau mai hei lam, kaphiat kazanna, kaikhun ru kau pu, amei tei twna ganv kai pumei azu, amei tei kaganv khou phung kamei, aniu RPC tuang president, secretary, information secretary, kaguayna ta kalum samna alam, kau alam louna, aniu kaphiat kazanna, lungclou the. Zanc thuang hei Ruangmei Christian Fellowship Chennai, RCFC twmei tuang zanc thuang. RCF twmei hei India city, metro city guayna khou Ruangmei na nunc khang twna zanc thuang nai louna kalum bam tuang e. Hei tei le twna katuang uniformity nai gaylou khang twna karamhmei tuang luan tu tei aniu Chennai bammei nunc ni RCFC Chennai tuang khou thuang louna September 6 mi nung hei aniu Ravkai tuang zanc thuang hei kalum kaguanna aniu tuang the. Aniu church hei taw sa bammei tuang church hei motive kanei kathumna nai e. Aniu mission statement tei tawlou khou. Ai kum ni mathang ni the. Mission statement twmei guay na rui ai hei bang pat bammei tuang, kui dunmei lat samei tuang tei. Kummei kasu kasumei, aniu pat gutna bammei ta di hei, aniu kalum kaduaina bammei ta di hei, tabui si cho twna, thei tang chu tang mana, confuse tat bammei ni nai nuh ri zaeng rui na. Nsei anniversary takmei tingkum khat tang the twna, aniu kailuang thu rui na, thuam gay thu rui na, minister khat ta diu kei lana, Ravguangc ta kalum gay khang twmei tuang tingmik tu hei, tingdau than thiak ta bammei tei, kazi pu ni the twna ai chamrang lou ni the. Mission statement, to respond to spiritual needs of Rongmei community in Chennai, to strive to unite Rongmei community and dwell together in peace with one another. Rongmei na nunc Chennai khou bammei kaguayna tuang, bumaengh karimei kage naimei tei, aniu mi tuang tuang rui na, titu tizanlou khang. Number one, aniu mission daihmei tuang statement kaneimei khou rui na, Rongmei na nunc namdi bai, kakailuang bai, state kathumh, Manipur, Nagaland, Assam, kathumh khou rui na, baina lun thay, zauc thay, rian rui, church cham mak, background bai, affiliation bai ngam, aniu pang khou hei Catholic, Baptist, Seventh Day, Revival, Presbyterian, kazat azu nai bam guay kani e, tithan bam e. Ke aniu tuang mission statement hei nthan thiak thiakna, Rongmei na nunc tu nda, zat baihmei nunc mi guangloumei, zat Rongmei zat, zat baihmei nunc biak khou mi tatloumei, kaguayna kha, akhatna bangloumei pu Ravguangc ta kalum chammei twmei tuang, aniu hei kummei tuang karimei ta de hei tina mun thingloumei twmei tuang, aniu tangmei mission statement mei liangmei the. Kaikumei difference azu nai bam sini thu, zay kariu luna kalum bam khang twmei tuang. Aniu tuang howduhmei vision statement twmei ta kiu, to be the community of God in city, on a mission with God, inspired by a love for God and a love for others. Ravguangc rui na maansei na na ta hei di kamna khang nzianloumei tuang ramzian tei rui, aniu ne bak towna, khat khat ta katun tuna, Rongmei na nunc zat chapmei nunc ta di hei nzian kadai kadat khang, kaikhun swmei tuang environment tei nai khang, city khou bam swmei tha, ravchap tatna, nthuina, puipu rui na lung gay kadanpui phaan neihla zing gayna, Rongmei zat swmei ta hei Ravguangc tuang suaihiam tiilou nuh ni, tiilou nuh khang, aniu guay na kasiam na tat bammei tuang chaengluan le the. Mission statement le vision statement le, next slide. Aniu thiammei the ni, aniu church kuna bammei hei, nthan thiam thiamna mission statement, vision statement hei luai the. Hei tei nthuih gay rui, church tuang mission nai e. Aniu sei RCFC kuna bammei ganv khou tei rui, kuna bammei tuang kalam tei, church kuna guangna kuna, kai tatna, taanv tana, tu zangmei na twna biu makna, church tuang mission, ministry swna taanc kei bam nuh khang twmei tuang luan khou tei, aniu home visit nai e, personal or family counselling, akhat khat kage naimei tei, sa sum sa gay, kung kadanna, Ravguangc pam khou zay guang na khang, church guang tang ngam makmei, taanv tin guangmei nunc, church background rui na guang makmei, thow kummei, from other faith twna sa, non-Christian background rui guangmei nunc ta nganvna counsel swlouna, damcloumei tuang Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista pam khou zay guang guang khang twmei, aniu tuang mission na khat sw bam e. Kum kani tei street ministry, kaipu aniu riu ni riu bammei the. Zaeng gay, zingkui, zaeng gay khou aniu kaluanna Ravguangc tuang kaizam din, dinna sa mei, mei hei ni sw bam e. Hospital visit, kaipu aniu ruakmei na khang na mak khe. Kaganv nai nai khou aniu RCFC church hei kumna gayna hospital khou ram kalumna tatpui ganv nai e. Aniu ruakmei na khang ta include, exclusive swmei tuang khou na, inclusive swmei tuang approach khou kai kazuangmei bam puni, thow bam puni twna, General Hospital, Central opposite khou naimei kummei, tatlou nuhmei kabam azu zu khou tei aniu tarai taruna hospital khou ram kalumna tatna ni bam e. Kathumhmei khou, pamuhmei khou, outreach mission program. Aniu Chennai lungc khou na hamh mak nga, Chennai tingtow khou, kalum sak lou ni, kabam ma, platform ma, initiate swloumei tuang ma, kakummei tuang area na kani example, taw Sriperumbudur kummei khou, hamh mak ge tei, Chengalpet tang sak mak khou sungkai pi ram, Nelamangala ni, heikumhmei tuang area zone zone khou tei ni outreach programs na, factory khou, hamh mak ge tei manufacturing hubs khou, kabam kabam khou tei ni aniu outreach program nai bam e. Tatmei kasaek nai the, tat tang ngam makmei azu ni nai e. Khou rui nang kham liangmei khou aniu kariu gay ranv khang rui twna, aniu sports ministry outside of the church premise aniu kaganv la tat kei bammei de the. Heikum kani tei aniu tuang luan khou tei, aniu tuang church hei katuang katuang department swna ni, na gay ranv khang rui nailou e. Women prayer cell, hamh mak ge tei area prayer cell, kabam kabam khou area prayer cell ta ni, nai khang tuni bam e, naina bammei tuni nai e. Heikum kani tei alau nunc khang Sunday school, Bible class laalouna, aniu tei kazuangmei bam khou, puipu bam ruakmei bam duna bam sini tho. Alau nunc ta di hei Ravguangc khou tidai thaulou khang twmei tuang khou tei, aniu karamhmei tuang ruai ta Sunday school tarat karuai bam sini tho, aniu khou howmei tuang tei aniu turi nam sw bam e. Kum kani tei sports club kani nai bam e, kaganv kaganv khou. Heikum kani tei outreach program nai sa bam e. Aniu heikumhmei tuang luan ni sw bam e. Kapaeng kazaeng tat khou twmei tei, aniu neihla makung phana tat bam khang de. Tiki kalum kaduai pi ganv ni nai bam the, kalum kariuna Ravguangc tuang lat thu, church tuang tangclou makmei nunc khang tan si tho, ling keylou nuh puni karamhmei tuang luan khou tei. Hei hei voluntary, September 16, aniu thei kum 2023 khou khatloumei tei, voluntary turf ground, Grand Mall khou, mall kei ting thu aniu kaloumei ta the ting keina. Heikumhmei hei sw tat bam tuang e twmei la re. Gaychamv minute padeih kumna sini tho aniu khat khat lun thay zauc thaymei swna, nzianmei tuang Ravguangc tuang lat thu ta linglouna bammei tuang mei ni e. Hei hei ni aniu khou Mohan Park, Mohai Park khou aniu swmei ta the. Heikum maansei si kapui kapui ta aniu liang liang la khou ai kaganv la gay ni kalam ni the. Hei hei aniu sporting fellowship hei nung hei, running the race of life, panty tuang lou luang pakmei twmei khou tei aniu kaganv duina sina whole day sporting fellowship swna mapung phana talou e. Aniu hei, kumna aniu RCFC twna tawna, aniu kalum kaguanna kahow twna sw bammei tei mapung pha sina hei kummei tuang outreach program tei sw bam kan e. Tiki Ravguangc tuang plan gay ranmei aniu thei tang khou tang mei mei ni aniu nai e. Hei kumna kalam kasaek nai bi zaeng rui, khou tei meic guay rui na ninglamlou makna Ravguangc tuang gay ranmei, thuy ranmei mei khou tei May 6 khou sw tei ni, May 5 khou tei aniu zanc thuak hei gay ranv nuh khang rui church baihmei guay, kailuang baihmei guay khou khou ka accommodate sw nuh khang rui twna, puzihmei ganv saek naina bam sw ni tho, punimei lam kapu makna nuh mak hei twmei tuang khou tu rui na aniu 5th May 2024 khou hei Ruangmei Christian Fellowship Chennai, RCFC twmei tuang zanc thuak khou tei rui Khrista chwn gay Fellowship Chennai, Christ Centered Fellowship Chennai, representing Ruangmei community. Hei hei aniu zanc thuak tei kalai the. Hei kummei hei karapou pipuang samnau lungc patmei tuang chwn than gay ki, aniu kailuang khou ganv thau chwn than gay ki, hei kummei tuang zanc thuak tuang idea ni pat tuang e. Mei hei aniu ning raeng swna lam tuang hei kaguayna kazanc mak mak sing khou khwang khuina gay ranv khang loumei tuang the. Aniu Ruangmei zanc acronym khou kummei ni KCFC na lou tei khou tho, hei hei tabui zanc ti dei twmei ni nai e. People confused actually because of this acronym. We just summarize it. We just shorten it as KCFC without putting our Ruangmei tribe. That shouldn't be a problem for everyone actually. So, hei kumna hei hei aniu kian ta lou hei. Next slide. Hei kum kani tei reymei tuang, mi tuang KCFC twmei tuang zanc thuak ta rui na aniu pastor nang ni kage nai tuang tho, aniu phuamling kahak ra, kaphian thau ra ta rui na tho, phuamling kasaengzaylou nuhmei pastor khang twna karamhmei tuang luan tei tingsaeng sina kalum ranv sina bammei khou tei aniu RCCM, Ruangmei Christian City Mission, RBCC le RBCAN, Manipur le Nagaland tuang aniu association daihmei nunc rui na changkuang twna kasiamhloumei tuang city mission khou tei guang tang nuh khang twna ni pastor phulou ni khang aniu zaeng guayna kaganv khou tei kaniw tuang annual general meeting kummei Kolkata khou tei aniu tuang voice represents louna kaganv kaganv khou tei ni alamna ni bam e. Kaniw rui na kaganv gaymei khou ni hei tei ni tawna tu mak sini khou gay ranv khang kaganv zaeng zaeng ni nai bam e twmei tei ni bamlou bammei the. Hei kumna aniu zanc thuak KCFC tei reymei tuang aniu pastor ta lun thay zau thaymei tuang sw, meic guayna khou introduce loumei tuang swna aniu 1st July ta kamei tuang bu khou tei aniu Tiki Taka ground khou tei aniu kaina night fellowship laa sak khou ta rey. Hei program tei ni kum zauc le hei nung tei meic thay bu ni guanglou e. Slides liak ni. Hei kum kani tei aniu sa kumna pui tuang Women Society hamhmei tei Women Prayer Cell twmei ni aniu meic rawna bam sini tho, taw ta pui gay pat the, pui biak khou enroll sw nuhmei nunc ni nai bam gay the. Asei hei thu first anniversary aniu ngai la tuang ni thina, pui nunc ne, mi nunc, mi nunc pang khou tei na khang na khang enroll swlou gay tho twmei tei kumna publicly ndauhlou nimei tuang the. Kaganv kaganv khou aniu karai karuhna khat kai khat kai khou kalum kariuna tat kamei maeng the. Hei na di tha, hei tei kaina kai khou kalum rey kamei tuang khou e ni e. Kum kani tei aniu kaganv kaganv khou pui nunc khang exclusively pui swmei kamei na hamh makna women tw e tei tingtumei guay khang twna seminar khat Women of Faith twmei tuang tei hei tuang church khou hei aniu kadam gayna whole day program tei tu gay zan gaymei tu zanglouna aniu speaker aniu tuang ling kamei tau tau sen tau twna hei nungmei ni kadam la sak e. Prayer cell, area prayer cell twmei tei nangniw thaymei nai bam cho hei bam khou tei aniu area prayer cell kabam kabam khou katuang katuang zaga khou how khang mak ge tei kalum sak gay khang kaganv kathuicna thu, service kathuicna thu aniu ravkai pu ta tan ngam makmei zaeng rui na ravkai khou guang tang ngam mak sini thu anamei katuang katuang area khou tei thuy gay khang twna aniu karamhmei tuang tuang e. 22nd September tingkum ta hei Adhir Prayer Cell twna kaganv khou tei kahow e. Hei nangniw how bammei tei, hei kai khou tei the, hei nang khou tei the. Kumna kani hei aniu Velachery Prayer Cell twna howmei pang tei thow thow cho thay khou the. Hei tei Brother Sacred le luzai kanei ruina in charge swna gayna prayer cell ntaw ntaw ni continue swna bam e. Heikumna aniu thowkumhmei katuang katuang area tabui thei tang khou katang ni nai kani sa tow se tow ta tu ni bam ni. Hei hei prayer cell aniu heikumhmei tuang hei platform chata bam nuh khang aniu Christian akhat swna Charuangc tuang luan khou, hamh mak ge tei Ravguangc tuang luan khou, Bumaengh luan khou nthuih tei ram tuang bam ruina, alau ni bam kandiu, ganvthau ni bam kandiu, ntumei ni bam kandiu, nganvmei ni bam kandiu, Ravguangc siam rui sw sa damei, kata kalum chapmei twmei kiu aniu kum tat lumei ta tuang e. Hei lun le lum hei de. Next slide. Aniu khum ngai hei ni kaganv, aniu church kailuang swmei tuang luan kaguay tei sw bam e. Christmas, New Year, Good Friday, Easter Sunday, heikumhmei kaguay tei ni katei bam e. Picture nunc tei zauc liang ni khou committee kaganv ta lui mai. Aniu tingkum tuang Christmas tei ni, Spence Mark ni, James Spence Hall Velachery aniu ngai sui ngai gayloumei tuang khou tei ni aniu meic phay bu ta dam lou na, aniu MTh cham na bammei Brother Kathak pu, Gurukul Bible College khou ruina aniu speaker ta mei la si Christmas ni ngai sa e. Picture nunc tei zauclou pui thei aniu ningtow kaluai lamei ni nai tuang e. Tiki ai khou tingna ndauh bammei khou aniu phuamling hei kumna bam tuang e twmei simple ndauh bam tuang the. Hei tingkum kathan tuang the. Palm Sunday, Good Friday. Aniu maniak tei tu ni reyliangmei tuang swna Good Friday khou hei aniu pastor aniu khou pu sang bammei ECI Church pastor aniu chakhwang swmei, Reverend Shadrach twmei ruina zaylouna hei nunc tei aniu reymei tuang maniak tei tu tei tu lou e. Heikum kani tei aniu church tuang khamliangmei tuang duan swna tingkum khat pha guangmei tuang church tuang chaeng duan khou tei nkhamliangmei tuang latest update swna aseilou thuan kuak ganv baro kaimei ganv khou tei aniu mi tuang church tuang terrace baptismal tank khou tei kulouna aniu kaina nunc swmei swmei conference swmei kaguay aniu how the photo khou tei kanv patei ai kazanc meic lun ni thaylou nunc sa khou tei group meng na Resma Gaengmeipui, Chun Gaengmeipui, Guangmei, Riakmei, Lu Riakmei, kaniw ganv patei aniu phuamling khou ruina kailuang Rongdai church rui kan ganv nei, company tei Rengphung one ruina ganv nei twna aniu tuang champouhmei minister ruina kai mei tuang duilumei tuang kummei thukmei tuang dam hei aniu tarat karuai alau sinna bam sini khou Ravguangc ruina nuhlou, aniu kailuang thang bammei church ruina nuhlou, pastor guay tuang approval tinai neihlana katiulouna aniu tang towmei tuang the. Hei khang ta pastor ni thangc lu e. Ravguangc hymdaihmei sw diu tho, kingsui hymdaihloumei khang ta kan pu the. Heikumna ntaw taw swna tingkum khat kaguangmei lung khou tei aniu tuang phuamling khou visiting swna guanglouna tat ta, kamei tei Chennai khou bam samna guang guay kaneilou bam bam katat sa mak heikumhmei guang tan tan heikumhmei lung guay tei phu tiilou bi ganv khou aniu hei on an average aniu hei maansei phey khat reng mulou khou aniu KCFC Khrista Chungay Fellowship Chennai tuang fellowship khou hei aniu tarat karuaina phuamling launa bam sini khou Ravguangc tuang ramzian hei khou dai ran dai ranna bu hei bu hei bu bam e twmei hei daw ni tuang the. Ningsui daw ni Ravguangc tuang suaihiam asei ruina khakmei hamh makna asei ruina reymei tuang thei kamv swna church tuang mission hamh mak ge church tuang vision statement, meic guayna chang guanglouna Ravguangc tuang guangcdic khou tei phuduan kang ru ti sw khou twna kariaklou sw the. Aniu pastor zay bam the. Church elder mei, age ta ni guay, church tuang kaimei kummei guay hei ta kamei na sasui sakai na, kamei guay ni, Ravguangc tuang suaihiam hei kamei sw tho. Kai hei tau tho, aniu guay ta kai ta kai guan ta sw de tho. Khou kummei, ta lou na, ai ni guan tan lou na, tu akhat na sini, swanlou ni e, kamei guay ta, tau kai. Tu swanlou khang, ta ta, guay na, khou kai rui na, swanlou ni tu guay, tu ni sing na, swanlou ni e, kamei guay, guan ta lou khang, ta ta, guan ta lou. Khou khou kummei. Sei ni kaganv kang tiiloumei Ravguangc ta, thuanc ku mak bam makna, meic lungning khou, aniu tuang theme de na tina, cham, cham mana tuang lu a, tu swlou mak e. Ai swan thay mak ge kummei tiki, meic lungning khou, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang zauzian tei aniu khou tiiloumei tei, chang pi ganv khou meic khang rey rey na bam bam mak zang na, khou ni tuang ni tuang ni swlou mak e. English lu rui swlou mak e. Title rui na Goodness of God, meic guay rui na thay na bammei lu de tiki ai kumna swlou mak e. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my eyes, oh, I English, we can count like that, percentage as well. If your heart is willing to listen, you can come and take it. The time is up. Tau khou aniu guay ta kummei kaganv akhat nai e, mei kiu thu children dedication ta. Aniu rui nzianmei aniu minister rui na bau ni, mi ti hei kaikhunc pai, kaikhunc pou, ni, meic guay na rui na, guang ding lou ta, kaikhunc kanei ni kai lou, kai guang ding lou, guang ding lou, Kapui ni, kapu ni, kan ni, guay na bam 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 ni. Kum kani tei ni minister rui na mei na. Child dedication tei ni minister rui na sw. Ai thei, aniu ta damcloumei Ravguangc rui na, nangniw kikta nai tho twna damclou e. Mi tuang latdanv bangc khou sei hei, aniu rui nzianmei, kaikhunc kanei khou hei, na hei, kathumh lungc guang lana bam the. Mi hei, sei hei, aniu Ravguangc khou kan khou lou bammei tuang taanv mei taanv khou e. Kumna, kapui kapu rui na, kapou kapei rui na, tuang phuamling rui na, gay the twna, guangloumei tuang zanc thuak tei, Daina Riakmei, tarik 6 December, 2001 kum guanglou the. Kumna kapeina akhat nai bammei tei, Rasulu Nancy Riakmei, tarik 8 February, 2014 khou kumna nailou dat the. Hei na nei tuang puipu zanc rui na, Ningchuilung Riakmei, akhatni Babiana Riakmei, Babiana Riakmei, ai pronunciation tuang ta, right? Kumna kanei khou rui na, tiguangloumei na nai the, akhat rui na, nana zanc tei, Lungchuimei Cherish Panmei, tarik 4 April, 2014 khou, kumna lungc guanglou the, kapui kanei kapu zanc rui na, Kourei Panmei, khatni na Margaret Gonmei, kanei khou ni, na gaymei khat, lungc guanglou the. Mi hei Ravguangc hym e, Ravguangc hym ku khou, tiguanglouna bammei, na nunc ta, kunc kumei tuang ravsuai hei, abian rui na, meic guay khin swna, kalung ni, meic guay pi tuang tei khou. Ndai Kaipouc, nzian kaimei, kapi khin padik tei Ravguangc, nang thuanc ku the, kazaeng khou, mi na nunc tei hei, aniu pui bung lung khou, bam bam khou ta, aniu mik how bam sa, nzianmei tuang zauc kum ta aniu bana kani taw bam sa twna, nang khou poulouna, Ravguangc aniu zwnmui nang khou zan guaymei ta, nang le buklou twna, dam khun thinglou lana, aniu na sw tho, aniu tuang member sw tho, nang lung rui na ti guangloumei khang ta nganvmei na kum tuang e. Tau hei mi na nunc tei hei, nang tuang sapen bangc khou, kalum kai khou, nang tuang thuan kai bangc khou, nang khou kaluaina dedicate swmei tuang duan kaguay hei, apu, guan kumei le kazauh nang hei nsinlou e. Guan gaymei khou kailou o, suaihiammei tuang khou lat swlou o. Jisu Khrista ta rui na lwmna nai e. Amen. Ai hei, kaganv la kai la kai, ai, kapui kapu swmei nunc ta, kumna lat than, kumna thanlou ni, kumna e ta tha, puipu swmei nunc kaguay rui na, guay twmei na kumna tawlou o. Mi hei, lat than mak khou, Ravguangc kumna keng ta ni zauc samlou khou, Matthew, ruhna tachat tuang pangu khou kum hylouna nai e. Kumna thow ni, mi kummei alau ganv khat ta, azanc khou laalou twmei hei, ata laalou tu e. Sei hei, aniu tii guangna bammei, alau kaguay hei, hei aniu tuang phone dei rui na ni, laalou the twna laalou bam hei, kaipouc Ravguangc ta laalou bam tuang e, sa e. Lungc guanglouna, kaikhunc the twna bam bammei, aniu na phone dei khou, suaihiam gay ta lungc guangloumei na nunc sw kaniw o. Kumna ai, lat than tei, tii lana kumna sa ni e. Kummei tu tha, puipu khat nai na kumna nguay kumna tawlou khou, mi ta, mi kaina pu nai nunc tei hei, katiilou guay ni tha, phuamling kaguay ni than dat ni e. Kummei tu tha, phuamling kaguay na ni, nuh the ni khat nguay ni ta, rau sui na tawlou o. Kumna tang kani tu tha, mi na nunc khang kalumlouna kumna duan duan sw ni the. Kai the, puipu swmei nunc kaguay than kumna lat than thalou ni the. Mi na nunc ti hei, Ringhpouc Ravguangc khou, tii guanglou ni khou hei, Ravguangc zauzian akhatni phuamling le kariuna, taanv swmei khou, nanglouna, mi na nunc khou hei, Ravguangc lat akhatni Khristian tuang panty khou guay chamlou ni the. Akhatni, huayneymei le, nangniw tuang panty kathei liak rui, mi na nunc ti hei, Khristian panty khou makuat thaulou ni the twmei hei, nangniw lungning ding khou, mpeyna thun guay, Ravguangc khou, phuamling nunc guay khou, sakhi sw, tii guangna bammei na nunc kaguay hei, Ravguangc khou tii guang tuang de. Ravguangc rui swnmei khou makuat thau ni the twna, latryan sw kan the, latryan sw kamei, kaikhunc hei puni, taanc pat ngammei tuang suaihiam tei tiilou sw ti o. Mathangc khou phuamling kaguay ti thanlou ni e. Phuamling kaguay rui na ni, nuh the tw tha, nguay twmei ta, Debra na Debra o. Phuamling tuang member swna, kapui kapu le, kazauhna, mi na nunc ti hei, kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na nunc ti hei, Khrista ta, kaniw ta kaloumeipu, akhatni, kaniw kaipouc swna, tiilalouna, phuamling tuang member ti swlou nimei hei, phuamlingmei nunc kaguay khou, khatni na kapui kapu le, baanv guangna, ta ni the twmei hei, nangniw Ravguangc zanc rui na, laalou tha. Mpeyna thun guay, kapui kapu nunc hu khou, Ravguangc khou, phuamling ni kaguay rui na ni, mi na nunc tii guangna bammei na nunc tei hei, Ravguangc ta tii guang tuang de. Kapui kapu ta na kalou la ge, phuamling tuang member swna laa guanglou nimei hei, aniu thau e na, nangniw ni sakhi sw kan the. Mi kataanc pat ngammei tuang suaihiam tei, Ravguangc rui na, gayna phuamlingmei tuang member nunc guay ni, lou sw ni o. Aniu, meic guay pi bu kai tha, ai rui na, puan pana kalumlou puni, kumlou tha aduan, kaluai sw, kalum khou. Singkhiumei hymdaih, ringzian thaymei, kaki hym padik sik sikna, aniu tuang kulou kaklou, aniu tuang kikta tinailoumei Ravguangc Jehova, nang hymdaihmei sw ti o, nang zan thanmei sw ti o. Nang ta kanganvmei na thunc ku the, kaikhunc kanei khou hei Ravguangc, nang tuang kikta nai kanei tho twna, nang ta suaihiamlou twna, nthuih thik thingna, lungc guangna bammei alu kaguay hei, nang ta thunc kumei le kazauh nunc khou tii guanglou the. Mi na nunc hei tau lasatna swna lungc bammei, alau swna lungc bammei, kaniw hei nang tuang ganv gaymei tiilou bam puni the, chabuan swna ni lungc bam puni e, puipu swna ni lungc key puni e, pou pey nganvna lungc key puni e. Mi tuang duan guay baanv tuang duan, taanvmei zuk khou lungcna, mahei taanv thaumei ganv khou, nang rui na chwnmei ningmei hei tabui cho twna, pu thayna, lungc thaymei nang tiswlou o. Mi nang kaguay tei hei, nang mbaanv kum silou e. Kaniw rui na mbaanv kum sina lungc thaumei zaeng rui na, Apu, nthiammei tuang ri tow tei tow ngammei tuang pumtan ta, kaniw tina nailou tat talou o. Kaniw lungning khou tina ningtow tat talou o. Kaniw meic paek patna, tat pat pu ganv khou, ata dammeipu nai e, apanty sinmeipu nai e twna ningtow na, nang daeng tuanna tat bammei na nunc tiswlou o twna, rik kai pou nang khou zaenghuay nai e. Hei ram gay, kapui kapu swmei kaguay tei ni kaluai, nang mbaanv kum silou the. Kaniw rui na nang hu khou sakhi sw kan the. Phuamlingmei kaguay hu khou sakhi sw kan the. Kaniw tuang lamsat thei le panty tuang lulung rui na, mi na nunc kaguay khou ringhpouc Ravguangc nai e twmei ta lungclialou ni the twna sakhi sw kan the. Mi tuang sakhi ta ding ngam mak, mi na nunc kaguay ka tei hei, nang ta pialou nuhmei tuang thiak khou, zay khou zay rui na, makuat aluat ta ngam kha, pumtan naimei tuang e, Ravguangc. Hei na ram gay, baihmei kandih khou thu, Ravguangc, sinmei salam ni, peyna kage nai e. Kain kan ni peyna kage nai e, ningting ni peyna kage nai e. Mi kaguay hei ni kaluai na khou silou the. Mi na nunc ta makuat ram khou, Ravguangc, nang tuang ningting gaymei tikeilou o, kain kan gaymei tiilou o, khatni na, sinmei salam, lulung khou ni Ravguangc, makuat aluat thalou ngam mak kha, Ravguangc nang ta pianloumei tuang thiak khou, chanzaylou ngam kha, kage naimei kaguay ta, nang ta tiilou ngam o, rik kai pou nang khou ni ai. Hei na ram gay phuamlingmei tuang members kaguay rui na ni, sai hei, nang hu khou sakhi sw kan the. Kapui kapu ta na khalou na gay, aniu dam ni, dam na gay, nang tuang kaipat ta, phuamling tuang members twna, zay palou ni aniu tuang khou e. Samseimei khou, sanzaylou khou, kapuiloumei khou, Ravguangc aniu khou swna la ni e twna sakhi sw kummei, phuamling tuang members kaguay ni, nang tuang pumtan tikeilou khou ni, nang khou zaenghuay tw the. Luan kaipouc swna lamluailou tat twna bammei Ravguangc, tikta tiiloumeipu, nai bammei tuang ravsuai kaguay pat, aniu kaguay khou khou na rik pat ta tw, Jisu Khrista, kumna lwmna nai e. Amen. Aniu tuang minister rui children dedication sw laalou the. Pat the, tau thu. Pui nunc guay alam tei, pui nunc guay khou dedication tei, pui nunc guay alam sw. Ala, chui na ala, ora mai, pui nunc guay khou. Aniu ru, aniu ru, sui, bai na, tidau, sui, pai na, thau na, na, e. Pai na, kaganv sin bam, pan sui di, aniu guay na, pi tu tan, na, sui na, la, la. Kani, aniu guay tuang lam tu kai na, aniu guay na, preparation sw bam, bam tu thei. Tau ro, aniu guay, katiumei tuang lasa, word of encouragement or word of exhortation. Aniu tuang English, mei bang khou nai bam e, Raliangmei khou, Reverend Paul David Ewart, tabau twmei, bam khou the, kum zaeng rui na, aniu guay, list ta kabak khou kumna nai bam e. Here are the belows. Reverend B. Shadrach, Pastor, ECI Church, and second, C.H. Chawang, Pastor, Northeast Christian Fellowship Chennai, and third, Eliza Liangmei, Chairman, Liangmei Christian Fellowship Chennai, and fourth, Solomon, Pastors of Poumai Naga Baptist Fellowship Chennai. So I request each person to take 5 minutes each. So may I invite our, first of all, I invite our Reverend B. Shadrach to come and take your time first. Thanksgiving program. உங்களுடைய திருச்சபையில் நீங்கள் வைத்ததற்காக கர்த்தரை துதிக்கிறேன். On this day, we thank each and everyone for keeping this Thanksgiving Day in our church. முன்பதாக ஒரு சம்பவத்தை சொல்ல ஆசைப்படுகிறேன். Before I start, I would like to share an incident with you. இந்த பகுதியில என்னுடைய ஊழியத்துக்காக 2021ல நான் வந்தேன். In this area, to start my ministry, I came in the year 2021. இங்க வந்தபோது நிறைய மணிப்பூர் பிரதர்ஸ் சிஸ்டர் பார்த்து, இந்த இடத்துல ஒரு ஊழியம் நடந்தா நல்லா இருக்கும் அப்படின்னு நினைச்சேன். So in this place, when I came, I thought that if many Manipurian people can come and worship here, so it will be a great thing. So I was just thinking about that. அதற்காக ஜெபித்து கொண்டிருக்கும் பொழுது, And I was praying for that also. சிங்சியுலா வந்து மீட் பண்ணாங்க. Brother came and meet me. Sorry. 2000 Evangelical Church of India. Our headquarters is located in Kilpauk. அந்த இடத்துல சென்னை மிஸ்டர் கதிரொளி மாணிக்கம் அவர்களை மீட் பண்ணி, அவர்களுடைய அனுமதியோடு இங்கே நடைபெற்று வருகிறது. Then we took the brother to meet our diocese bishop, Doctor Kadiroli Manikam. So we had a meeting with them and we asked them to talk to them regarding the congregation. தொடர்ந்து இங்கே ஊழியம் நடைபெற ஆண்டவர் கிருபை செய்தார். After madam gave the permission, we all started worshipping here, gathering here. நாளில சிறப்பு போதகராய் நம் மத்தியில் வந்திருக்கிற களிமங்கா பாஸ்டர் அவர்களையும், பாஸ்டர் பிங்கு அவர்களையும் திருச்சபை சார்பாக நான் வாழ்த்தி வரவேற்கிறோம். On this occasion, I would like to welcome the chief guest pastors. ஒரே ஒரு வார்த்தை நான் சொல்லி இந்த நிறைவு செய்கிறேன். I would like to say only one word and I end my sermon. Isaiah 1, 21. Book of Isaiah. 40. Thou shalt not be forgotten of me. கர்த்தர் Brought you all to Chennai. விஸ்தாரமாய் இருக்கிறது. Your ministries are really